Sennilega það svo að flestir þekkja Grand Canyon af öllum þessum þjóðgörðum í Bandaríkjunum, sérstaklega í Arizona. Og mér finnst ég eiginlega að vera alltaf að ofnota orðið stórkostlegur. En þetta bara svo stórkostlegt. Og koma til Grand Canyon og sjá þessa miklu víðáttur og gljúfrin bara stórkostlegt. Ég fékk ástísi til þess að gera jafnvægisæfingar á einni klettabrúninni. Og við farum ofar með fótinn. Við farum ofar með hann. Ofar að þetta? Já, ofar. Og þannig að ég fer alveg fram á það ítrasta eins og langt og ég mögulega kemst og mér fannst ég vera orðin algjörlega lárétt. Já, alveg að koma. Þangað til ég fatt allt í einu að hann var náttúrulega bara að stríða mér. Ég var komin í alveg fullkomna stöðu. En hann var bara svona aðeins að stríða mér og ögra mér og allt í einu fattaði ég þetta. Ég sagði já, náða mér eina ferðina enn. Og svo þegar við komum upp á hótelinu og við fórum að skoða þetta kvöldið, þá bara urðum við agndofa að sjá þverhnífta klettana sem við höfðum staðið upp og hún var að gera einhverja jafnvægisæfingar. Frá Grand Canyon fórum við til Sedona sem í suður og þar sáum við kirkju hins heilaga kross. Og þessi kirkja hún byggð upp í klettahlíðum Sedona og komið fyrir í margbrotinni náttúrunni sem þarna og umgjörðin var stórkostleg. Og náttúrun hann í Sedona eins og annars staðar í Arizona mikil fengleg og ekki síst þegar við vorum að ganga þarna þjóðgarði í kringum Bell Mountain. Frá Phoenix þá hjóluðum við á einum degi til Las Vegas yfir 500 kilometra sem var mjög erfitt vegna þess að hitinn var svo mikill, yfir 43 gráður. Við getum nú líka alveg verið töffari ef við ætluðum okkur. Við ætluðum okkur bara til Las Vegas og þangað fórum við. Það nú þannig að við sláum ekki af öryggiskröfunum. Við erum í mótorhjólagöllunum með allar varnir og hjálminn að sjálfsögðu. Þegar Ameríkanarnir flestir hjóla hjálmlausir og í stutterma bólum. En það var gaman að koma til Las Vegas. Komum þangað, rennsveitt undan búningnum og hjálminum. Andstaðan var mikil, byggingarnar flottar og margar hverjar gulli slegnar. Á móti síðan drullu skítugu mótorhjólinu og sveittum ferðalöngunum. Til Las Vegas. Þetta var meiri svakalegi dagur. 500 kilometrar í 40 stiga hita. Og þetta var náttúrulega eitt ævintýri. Las Vegas já, hvað það? Undra fyrirbæri, hrikalega mikið gervi, samt eitthvað stórkostlegt glamor og þú ert bara ein augu og eyru. Þú bara horfir til allra átta og segir hvernig þetta hægt? Þarna náttúrulega Ítalía, Frakkland, þeir eru búin að byggja þetta allt saman og þeir eru með gondóla og síkjum og þetta bara... Og svo náttúrulega fyrir utan sem þetta snýst allt sem fjárhættuspilið. Og þegar maður kom niður á morgnana og sá fólkið, það var byrjað í spilakossunum bara klukkan 8 og 9 á morgnana
og ég fara að hafa orð á þessu og þá sagði einn vörður við mig að byrja, þau stoppuðu aldrei, þau búin að vera hérna alla nótt. Þetta náttúrulega borg öfgana allan hátt en þetta mikil skemmtun og mikið tónleika og slíkt, þannig að við nutum þess.